Oke, yang masih ada di depan arena panggung. Oke, pada masuk. Sadar! Dari album pertama, Future Syndrome. Blood!
Pestanya kita lanjut, mari kita mati bersama Obsesi Mati. Modal! Bersatu dan patuh dengan hidupku mencoba kembali merasa tak tepat-tepati dan semua mesin bangsa diri dan mati adalah teknik. Obsesi mati. Find some opposite with the different body it's a black love put that cup was on answer find some opposite I am that you don't hear it Tolong mengejar Tonton walau jasa Kecewa marah dan kecewa Komunikasi jiwa Rasaku yang mati Aku tidak layak hidup dengan diri bunuh diri. Yeah! Kemarin 2 hari yang lalu, seperti biasa ketika nongkrong sambil mabok-mabokan di pinggir jalan di ujung Berung, saya ketemu dengan seseorang yang dulu pernah saya kenal. Entahlah, ngakunya sih dia malaikat. Gak tau malaikat jebrol apa jeprel siapa gitu, saya lupa lagi namanya. Terus mukanya kusut banget gitu. Terus saya tanya, Kat, lu kenapa sih kusut gitu? Terus dia bilang, saya baru aja dipestat nih sama Tuhan. Loh emangnya kenapa sih? Organisasi Tuhannya bubar gitu. Iya nih katanya. Terus kenapa? Ya soalnya orang-orang kayaknya udah punya Tuhan baru gitu. Dia ada di mall, dia ada di TV, kemudian dia ada di majalah-majalah. Kemudian dia juga ada di radio, mungkin juga di panggung ini, jadi setiap orang udah punya Tuhan-Tuhan baru gitu. Oh terus Tuhan yang dulu itu kemana sih? Gitu. Malaikat sambil muka sedih gitu jawab, Tuhan telah mati.
Fuck your God. Terima kasih buat kalian yang telah hadir di sini. Buat Mas Berto, masyarakat bertato mana anjing? Buk. Yo, kurang panas dong. Kurang badannya. Yo, teruskan. Saya berdua bersama Yadi Behom. Tepuk tangan buat Yadi Behom. Now
Yo, buat kalian tetap semangat. Yo, hanya ada satu kata, lawan. Yo, jangan diperbudak pemerintahan anjing. Bakar rantau, balas menyerang, pukul terus, berani lawan. Lawan, lawan, lawan. Pukul terus, tak pernah menyerah, hajar terus, hancurkan penguasa. Lawan, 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 lawan. Kami cinta negeri ini, tapi kami benci sistem yang ada. Hanya ada satu kata, lawan. Yo. Bakar rantau, balas menyerang, pukul terus, berani lawan. Lawan, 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 lawan. Terima kasih buat kalian dan semuanya. Oke, buat penampilan terakhir, ini dia PUPPEN. Terima kasih. Ini penampilan terakhir kawan. Lo gak pada bayar mahal-mahal buat gak turun. Band terakhir turun, ayo. Yang ini Atur Aku.
Ini event pertama kami direkam yang benar-benar live recording. Sebelumnya kami mau ngucapin kepada teman-teman yang ada di belakang layar, you've done a great fucking job. Beri aplaus buat teman-teman di belakang layar. Thanks. I don't like the military. Hijau! Bravo!
Kendali. Kendali, aku kendali. Dadan, apa yang kita dapatkan sekarang? Ayo berbuka, jangan berparah. Berdekat ini, kebawah ke belakang. Kendali, kita kendali. Berdamai. Tuhan, apa yang kita dapat sekarang?